Huntu ku nos awor Daney Daal, tambe studiante di ku tin alrededor di sinku aña studiando na Hulanda kaba. Un aña mas pa bo kaba? Si. Korekto. Kiko pone ku abo a partisipá na e debate aki? Bon, ora mi a mira e topiko, mi ta mane esaki ta un topiko hopi interesante, aktual i ta un topiko ku nos a papia den un grupo semper na Kòrsou i na Hulanda. Anto semper bai diskushon erover, mi di no, esaki mi tin ku partisipá p'e. So mi tin gana añadí mi argumentonan kontra i pro di e stelling. Awor, bo mester sa, na Kòrsou ora ki nan tin un situashon kaminda di hopi deskonfiansa. Ki ora ku tin kambio, bo tin deskonfiansa. Bo hasi un pregunta na bo, den skohementu di bosan pa e debate kinan, bosan a rehearse ki bosan ta bai papia òf bosan ta bai drenta un debate kompletamente clear clear? Bon, nos sa kaba ki e stelling ta bai ta. Nos a rehearse djis un bia so, pero nos no sa ainda ki nos papia erover e stelling ta bai ta. Nos ta nan bay nos pas sinku mi prome. Dus eri nos por kore trese nos argument dilanti, pero nos sa nos tin idea kaba ki nos ta bai papia erover. Korekto. Kon abo ta sinti e loke a wòrdu deskribí komo un spiritu un poko awor di nos banda? Meskos ku hulandes hasi ku nos, ta parse ku na Kòrsou ta biba e spiritu di kontra di makamba. Bon, mi sa ku e te na Kòrsou, anto ai mes komo ena komo pa nan manda kolo kla, no ta wak mi komo Kòrsou, anto e ta bo ta keda disgustá pasobra bo ta bisa paki nos ku diskriminá aki na Kòrsou, anto nos ta juist un ena multikultural, anto un tin nodi, anto mi ta hopi yòm ku esta pasando awoki, ta p'esei ta e reason tambe ku mi ke duna e debate. Sí, ta sumamente interesante. Creo televidente bo mester sa esnan ku studia akinan of esnan ku a biba hopi aña akinan ora nan bai bèk tambe ta wòrdu tildá di ta makamba, makamba pretu e biaha akinan. Anto no importá ki kolor bo ta, blanku, shinishi, bruin of pretu, Tur ta makamba pretu ta nifiká ku ta parse tòg ku nos tin di wak nos mes seriamente den spil, partisipá tambe aktivamente den e debate kinan pasobra mi tin sigur nos a mira e voorronde di loke ta bai bin keda pendiente pasobra ta bai tin un debate hopi interesante aki na Hulanda, akinan na Café du Dok i despues di esaki tambe na Kòrsou. Finalmente, tabata studia kriminologia? No. No, abo no studia kriminologia. Rechten sivil. Rechten sivil. Tin motibu spesífiko pasobra bo a skohe e karera aki? Semper mi a gusta rechten, mi a gusta lesa semper, anto ta un un vak ku ta pas ku mi. Hulandesnan ku ta biba aki nan a sinti nan ku un spiritu kontra antianonan pasobra ta bai bin kambio den reinado? No per se kon antiano, pero nan ta komprende dikon nan tin ku paga nos schuld. Nan ta bisa, ya, pakiko nan ta kere paga nos konan? Anto mihó nos mes regla nos konan. Bo ta kere lo tin lugá pa hopi informashon tuma lugá tambe, no solamente na Antillas pero i na Kòrsou, pero tambe na Hulanda? Sigur, juist e informashon mester bin na Hulanda pa hende por komprendé mas nos punto di bista tambe. Ok, nos ta invitá bo pa sigui nos CV pasobra esei ta un di e kosnan ku nos CV ta e grupo di hasi durante e kambionan di reinado aki nan, splika mas mihó pasobra nos tin ventaha si, pasobra nos meskos ku ta tin e yu Kòrsou tabata ta un di e poko antianonan, awor aki nan nos lo ta bai ta e promé Yunan di e reinado nobo ku ta den konstrukshon. Sigur sigur. Danki pa bo kontribushon i nos desea bo éksito aki rato. Danki.